sehat Bagil. Kata-kata nih Siki. Aku tidak butuh janji ya aku butuh, butuh. Ya sebelah duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi di channel CCTV Sabu Jagat Selamat pagi buat teman-teman Youtube Dimanapun anda berada Semoga pada pagi hari ini Kalian selalu dikasih kesehatan Keselamatan dan dilancarkan Rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala amin Dan seperti biasa pada pagi hari ini Saya berkunjung ke terminal Karang Pucung Untuk memantau pemberangkatan pagi Uh, seperti apakah pada hunting pada pagi hari ini di terminal Karangpucung simak terus videonya dan jangan di skip dan bantu channel CCTV Sabu Jakarta untuk berkembang dengan cara like subscribe dan komen oke okay, terima kasih selamat menyaksikan okay, ini td 02 diberangkatkan dari Terminal Karangpucung Ini armada pertama dari Kapuran Rahayu ke Lebak Bulus. TD02. Yang diberangkatkan dari Terminal Karangpucung Ada Sugeng Rahayu Hai, di depan saya sudah terpantau ada satu armada kapuran yang berayu R181, dan di sebelah kiri sana sudah terpantau ada dua armada PO Budiman yang sudah standby di terminal Karangmutung ini. Dan bagi teman-teman yang baru menemukan channel ini, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih. Dan inilah suasana pagi Terminal Karangpucung. Untuk tarif gapuran yang Rahayu sendiri dari Karangpucung atau Sidarija itu tarifnya 150000 ke semua jurusan dan yang standby lebih awal ini ada tim Karang Pucung Bekasi dan tim Karang Pucung Bandung kalau harga tiket sendiri Karang Pucung Bandung itu 105 way ya dan kalau Karang Pucung Bekasi 150 Oke, dan di sini ada driver dari Best Premium mantan artis Kang Wala ya orang ah, Kang Wala Mas John dicariin Kang Wala ya Oke ini uh, Budiman mau datang lagi nih mau standby di terminal Karang Pucung Karang Bucung Kalidres, dengan harga tarif tiket sendiri itu 155 ya Karang Pucung Tol Cipularang Banjar Ciamis ini yang baru datang dari Pul Budiman Karang Bucung di situ juga sudah terpantau ada penumpang yang menunggu armadanya sudah ada penumpang dan di sini sudah terpantau ada beberapa penumpang yang sedang menunggu armada Kapuraning Kapur Kapur Rayu untuk diberangkatkan pada pagi hari ini menuju Kalideres ini. Oke, dan ini datang satu armada dua ibu yang baru buka trayek pada tanggal 24. Ini kawung anten, kali deres dengan seat 22. Ini dari kawung anten, seat 22, tarif tiket itu 120. Seperti biasa ada tempat smoking area. Dan ini armada yang baru buka trayek. Dari kawung anten pada tanggal 24 kemarin tepatnya dan dari arah siderja juga terpantau ada Kapura negeri ini R177 atau R berapa ini ya R177 ini daerah siderja Oke ini Budiman juga siap-siap meluncur dari Terminal Karangpucung, Karangpucung Kalideres dengan harga tarif tiket Rp155. Ini armada pertama yang meluncur dari PO Budiman dari Terminal Karangpucung. 3E74 oke okay, ini gak berani Graham. mau parkir atau lanjut perjalanan ini dari tadi dari, dari si Darija menuju Lebak Bulus. Ternyata R177 yang berangkat dari Terminal Karangpucung kedua dari PO Budiman yang diberangkatkan dari Terminal Karangpucung, Karangpucung Bandung. dengan tarif tiket 105. JL239. Ada Best Premium oh dari arah Siderja Best Premium Luna masuk Terminal Karangpucung. PO Budiman masuk lagi terminal Karangpucung uh, dari Karasi Budiman Karangpucung mau standby di terminal Karangpucung untuk estimasi penumpang Luna lumayan banyak ini ya dengan rami baju sekitar ya. kami melunak di dari terminal Karamucung. Kapurani Rahayu R181 sudah siap-siap meluncur dari terminal Karamucung menuju Kalideres. langsung nah, kita dan lumayan luangnya ya sobat pada bagian hari ini buat laporan kayu doa ibu dari arah Siderja R29 ini tarik tiga juga 120 R29 dua ibu <San> Pak langsung meluncur dari terminal Karang Pucung dua ibu R29 SR2 harga murah speed megah bisa udut Gapura Rahayu masuk terminal Karang Pucung dari arah Siterja R178 Siterja Kali R178 Oke dan ini para penumpang masuk Ini ya banyak luar biasa pada pagi hari ini di terminal Karang Pucung Kabupaten Penumpang R178 menuju Kali langsung masuk para penumpang dari Kapuran Rahayu menuju ibu kota. Ini start dari si Mingguan. Si Darja Kalideres dengan tarif tiket juga sama 150. Sapura Negerayu R178 siap meluncur dari terminal Karangpucung Wah, e. ya. <tuk> Premium Velatrix ini dari arah Kabungantan Star Kabungantan masuk Terminal Karangpucung. Bus Premium Bellatrix dan di belakangnya ada Bus Premium Kalisto. Belakangnya ada Kalisto masuk juga sama dengan Star Kabungantan. Si kembar kupinupinnya Kabungantan langsung penumpang masuk armada Bellatrix face Premium. Wah, wow, ada Mbak Agil Oke, base premium, Trik Langsung lanjut dari terminal Larang Pucung Oke, dan Kalisto juga ikut menyusul Karangpucung Bekasi meluncur dari terminal Karangpucung Oke terima kasih 3 s 189 meluncur dari terminal Karangpucung Konegra UR 176 meluncur dari terminal Karangpucung dari arah Sidarja Armada yang terakhir dari gaboran Indra tinggal satu armada Budiman yang belum berangkat dari Terminal Karangpucung dan armada Sinar Jaya pun belum kelihatan yang biasa kalau armada Sinar Jaya itu e, berangkatnya siang. Walaupun siang tapi penumpangnya e, luar biasa bagi Sinar Jaya. Oh, PO besar yang sudah punya nama dan punya idola jadi tidak bingung bagi PO Sinar Jaya nah ini dia PO Sinar Jaya mulai datang satu armada dari arah Kamunganten masuk terminal Karangpucung Jetbus 3 Saya penumpang dari Sinar Jaya, langsung mau memasuki armadanya. Jangan lari-lari awas Armada pertama dari Sinar Jaya. Armada kedua dari Sinar Jaya datang dari Kawunganten. Kawunganten Jakarta Karangkucung Karang Mencoba langsung masuk armadanya ini penumpang yang tadi menunggu. akan meluncur dari terminal Karangpucung ini armada yang terakhir dari PO Budiman ini Karangpucung Bandung dengan IL 269. <tuh> Oke terima kasih selamat Kita menunggu sinar jaya juga siap-siap ini mau melanjutkan perjalanan dari terminal Karangpucung. Ini sinar Jaya um, langsung meluncur dari Terminal Karangpucung Jetbus 3 dari Kampung Jakarta Tujuh RD, tanpa kondektur dia Dan dari arah timur ini ada Bus wisata Ratu Iut, uh, riwayang yang gil. sinar jaya juga sudah siap-siap ini. Meluncur dari terminal Karangbucung. Baik, langsung meluncur. Sinar jaya. Oke, terima kasih. 21 AC. Oke, cukup sekian bantuan pada pagi hari ini di Terminal Karangpucung, karena armada sudah diperhatikan semua. Jadi saya pamit undur diri dari Terminal Karangpucung, apabila ada kata-kata yang salah saya meminta maaf, bertemu lagi di lain waktu, di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.